Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Paima imulai hita ibadahta, adong piga-piga hal na sihol padasonnami hubanta haganupan. Ibadahta sadari on, ai ma ibadah khusus dalam rangka Minggu Inang se-GKPS. Na martugas ai ma haganupan inang. Tata ibadahta ai ma tata ibadah na hun pusat. Petugas-petugas na mangidangi, boi ididah hita warta jemaat, atap pe boi ididah hita bani layar kaca mediata. Tahun sebelumni, biasani sanggah Minggu Inang, ibahen hita do piga-piga kegiatan pakon lomba. Tapi bani tahun on, halani adong aturan pandemi COVID-19, pitah lomba berpacu dalam Haleluya do ibahen hita dob salosei kebaktian Minggu. Janah kegiatan seremonial perayaan Minggu Inang on ibahen hita do secara terbatas, ai ma ibagas bentuk ibadah online, na boi idihuti hita melalui live streaming bani link channel YouTube GKPS Cijantung. Ipadas hanami homa hata tarima kasih hubani haganup anggota seksi inang bani partisipasita rup ibagas na mamariahkon Minggu Inang, marhitei tondolan supak pakon persembahan pujian marhitei kor inang na dob irekam sebelumni, sonai homa bani na mangidangi bani partonggoan. Sahali nari, ipadas hanami selamat Minggu Inang dan Hari Perempuan Internasional ma hubanta haganup inang secara khusus, janah selamat mengikuti ibadah Minggu ma hubani haganup kuria ni Tuhanta. Sonari, sihol pukahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang, tongtong do puji-pujian ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu, ibogei halak na madoyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu, pabanggalhon Jahowa, ase rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu, ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Mangkawah ma nasiam hu Bani, ase minar nasiam, gabe lang tarmela bohi nasiam. Dilo-dilo do halak na masombuh on, itangihon Jahowa do ia, anjaha ipaluah do ia humbani haganup hasosakanni. Marjaga do malekat ni Jahowa, inggot bani na mangkabiarisi, anjaha ipaluah do sidea. Dai anjaha tonggor nasiam ma, dear ni layak ni Jahowa. Martuah ma halak na martenger ni uhur Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, sai pujionnami do Ham bani hotak hamuliaonMu. Ham do simada goluhnami, janah holongMu lang ongga marpunsa bani ganup panorang. Ham ale Tuhan, sangap do goranMu i tongah-tongah ni kuriaMu, na marpesta Minggu Inang sa-GKPS bani panorang on. Marhitei goran ni AnakMu Jesus Kristus, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Bani hita na i gareja, sonai homa na i rumah, puji hita Tuhanta marhitei doding Sai Marmegah-megah. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na ninonjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan, na sinuratkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 205, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta, sopotkon hita ma dosanta i lobei-lobei ni Tuhan parholong in. Ham ale Tuhan, roh do hanami nuan hu lobei-lobeiMu, mangakuhon ganupan hahurangan pakon dosanami ibagas na marpangarapan bani holong ampa idop ni uhurMu hubannami. Ham ale Tuhan, dosa na bagal do hanami, marhitei uhur, parsahap, pangago. Hotop do hanami irajai gobir, tarlobih mandompakkon jangin ni pandemi COVID-19 on. Gariada lupa use hanami. Ham do sirajai ganup na masa na i tanoh on. Hurang do hanami marondos hu Bamu, tapi uhurnami do tongtong ipaboan-boan hanami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Tongon, gati pitah dirinami do hansa ipingkirhon hanami, hape buei do hasoman na manaron halani na masa on, na tarancam bani sipanganon, halani domma magoan pansarian. Hape dilo-diloMu hubannami, ai ma ase sari do hanami bani hasomannami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami, marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Ambah ni in, Gati ope hanami lase pasal dirinami, ase tongtong namin janah intei ganup bani na masa on. Gati do lang isadari hanami, domma ibere hanami dirinami gabe parhitean ni wabah parnaburitan on. Janah hurang do pangarusionnami pasal haporluan ni simbuei. Ham ale Tuhan, pardousa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Gati do homa hanami marungut-ungut, halani lambin ari lambin tambah do tongtong hamaholon, na idompakkon hanami. Urah do hanami mansalahkon hasoman, sonai sindohornami, age keluarganami. Ham ale Tuhan, pardousa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Sonari iboan hanami do haganup dousanami in hu lobeiMu. Irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu. Janah bere Ham ma TonduyMu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, paradiop ni uhur bannami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardousa. Anjaha seng dong sipujian i lobei ni Naibata, gabe ipintori sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni. Hinorhon ni panobusan ni ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hitei holong ni Naibata. Domma isasap haganup dousanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 436, ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Jadi nini Jesus ma, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, ampa humbani gok ni pikiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei, na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu, doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah, pakon hata ni nabi-nabi. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na manrimbagaskonsi. Amen. Amen. Persembahan pujian, vokal grup, seksi inang. hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk hita acara khusus Minggu Inang. Na parlobei mambaca surat tongosan ni pimpinan Sinode GKPS. Na paduahon mambaca puisi judulni Terima Kasih Ibu. Na patoluhon Koor Mars Inang. Na paopathon Warta Jemaat. Na palimahon Koor Inang tahun ini, judulni Marbuah. Na paonomkon Tonggo Pangapition. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Pimpinan Sinode GKPS Ephorus, Pendeta Doktor Dedi Pajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Doktor Paul Urik Munte. Pematang Siantar, 7 Maret 2021. Nomor 081-3-Pematang Siantar-2020-2021. Hal. Tona ni pimpinan sinode bani Minggu Inang GKPS atau Hari Perempuan Internasional 2020-2021. Na nihaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Selamat Minggu Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional ma bani nasiam. Bani na torus hita mardalan mandompakkon panorang na borat on, i tongah-tongah ni negaranta somal do dunia on, sihol do uhurta sadari on mamestahon pardingat parjongjong ni Seksi Inang GKPS ke-63, na ipadomu pakon Hari Perempuan Internasional. Sadalan hujai, ipake hanami panorang on paondoskon tonah nami humbani nasiam kuria ni Tuhan na marmalas ni uhur sadari on. Sada, age pe i tongah-tongah ni hamaholon ampa situasi na borat on pe hita mamestahon Pesta Inang GKPS atau Hari Perempuan Internasional, hinorhoran ni pandemik COVID-19. Talup do hita sadari on manonggohon haganup inang, tarlobih inang GKPS, irik martarima kasih humbani holong na tongtong ipataridahkon sidea bani goluhni siganup ari. Somalni sadari on, marpesta do hita marhasoman bagei kegiatan olot ni na tarbaen hita be. Tapi domu humbani pandemik coronavirus on, pos do uhurnami, Pesta Inang ampa Hari Perempuan Internasional sadari on totap do boi ipataridahkon hasadaon pakon pangidangion na marbuah hadearon songon na hihatahon ni tema kegiatan GKPS tahun 2020 sampai 2025. Na paduahon, talup do hita martarima kasih humbani Tuhan na dob mangkaporsayahon Seksi Inang GKPS gabe parhitean mandalankon horja pangidangion i tongah-tongah ni na sadokah. Hajongjongan gabe inang ai ma sada pandiloan humbani Naibata laho patorsahon, paulihkon pakon pataridahkon holong i tongah-tongah ni kuria, tarlobih i rumah tangga. Rap pakon inang haganup horja boi do lambin urah uhur na mangkasomankon inang. Ase horja pakon tanggung jawab ni sahalak inang lang na urah janah hampung, tarlobih bani jaman milenial sonai homa pandemik nuan on. Hansi pe sonai, pos do uhurnami paboa totap do ipargogohi Tuhan haganup inang GKPS mandalankon pandiloanni. Isolasi atap pambulatian na maningon idalankon hita domu humbani protokol kesehatan nuan on, boi do homa gabe sada kesempatan banta laho mangidah sonaha argani parsaoran pakon hasadaon i tongah-tongah ni rumah tanggata marhite kebersamaan mangkorjahon bage ni horja na madear. Patoluhon, malas do homa uhurta paboa dob iberlakuhon tata gereja GKPS na baru marhite sinode bolon ke-44-hon, maronjolan bani tata kerja ni seksi kategorial, domma iresmihon goran ni Seksi Wanita GKPS gabe Seksi Inang GKPS Kristen Protestan Simalungun. Tontu domma bagas ipikirhon pakon iultimati hita pasal parubahan ni goran ni janah i atas ni haganupan ai. Sada do na gabe tujuanni, ai ma sonaha ase lambin torsa mardalan horja pandilolian ni seksi on laho marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Pos do uhurnami, ibagas malas ni uhurnami humbani Tuhan do nasiam marpesta sadari on, janah totap do hita ipasada ibagas tonggo pakon panruhutan ni uhur na dombu na humbani Tuhanta. Salam pakon tonggo pimpinan GKPS, Pendeta Dr. Pajar Purba Ephorus, Pendeta Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonari itangar hita ma tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani pesta Minggu Inang sadari on melalui video on. Terima kasih. Horas ma hubani nasiam haganup kuria GKPS. Horas homa tarlobih hubani nasiam haganup inang i GKPS. Ijon hanami pimpinan Sinode GKPS padaskon hubani nasiam, Selamat Minggu Inang GKPS tahun 2021. Nasiam haganup inang GKPS, atap ija be pe marianan, sai ipasu-pasu Tuhan ma nasiam tongtong, ase margogoh marmalas ni uhur, marhasadaon, manggoluh janah marbuah ibagas Tuhan. Sai tongtong ma jumpah malas ni uhur ronsi gogoh hubani nasiam inang GKPS. Jongjong gabe pasu-pasu pasangapkon Tuhanta in. Gabe pasu-pasu hubani ganup keluarga GKPS. Gabe pasu-pasu hubani kuria GKPS. Gabe pasu-pasu hubani masyarakat ampa negara. Hassi pe adong tantangan ampa hamaholon, lang lambin roh surutni. Age pe pandemi Covid-19 totap ope mangancam, janah patubuh buei hamaholon. Sai totap ma haganup inang i GKPS marringgas ni uhur, laho patuduhkon hasadaon pakon pangidangion na marbuah bani haganup kuria GKPS. Lambin tambah ma gogoh ampa kreativitas ni inang, laho mangarahkon kuria in, laho marsitungkolan pakon marsipatoguhan. Sai lambin tambah ma gogoh ni inang marsiurupan, janah marsipardiatean, laho mangkorjahon harosuh ni Tuhan in. Selamat Minggu Inang GKPS. Totap semangat, janah selamat mangidangi ma hubani nasiam haganup. Tuhan Jesus manramotkon ampa mamasu-masu nasiam haganup. Horas. Hanami pengurus Seksi Inang Sinode GKPS, sihol manise nasiam ganup inang GKPS, ija be pe marianan. Selamat Minggu Inang ma hubanta ganupan. Malas uhur, janah tarpuji ma Tuhanta, halani boi ope hita mamestahon Minggu Inang GKPS, age pe bani kondisi na mahol halani pandemi Covid-19, na lang ope salosei. Selaku inang, i tongah-tongah ni keluarga, sonai age i tongah-tongah ni gareja, maningon maruhur janah marhapentaran do hita, halani ipilih Tuhan do hita mangkobaskon horjani in. Ijon, sihol do homa hanami patandahon dirinami selaku pengurus Seksi Inang Sinode GKPS periode 2020-2025. Elsa Mas Novita Meti Purba selaku ketua. Au, Sintua Itawari Sinaga, selaku wakil ketua. Au, Sintua Frida Sri Indo Trinawati Purba, selaku sekretaris. Au, Sintua Riama Pangaribuan, selaku wakil sekretaris. Janah au, Sintua Ivo Maria Saragi, selaku bendahara. Selamat Minggu Inang ma hubanta haganup. Horas, horas, horas. Terima kasih, Ibu. Karya Hotri Purba. Ibu, aku ingin berterima kasih padamu atas setiap kasih yang Engkau berikan untukku, keluargamu, dan sesamamu. Tentang senyum yang tetap merekah walau saat datang badai masalah. Aku tahu, terkadang ibu sering menangis di sudut kamar rumah kita, sembari berdoa, mengeluarkan semua beban yang berkecamuk di dalam dada. Dunia sedang tidak baik-baik saja, Bu. Dunia sedang dilanda lara dan duka. Banyak nyawa yang menjadi korbannya. COVID-19. Ya, itu penyebabnya. Pada kondisi saat ini, ibu dituntut menjadi seorang guru bagi anak-anakmu yang belajar dari rumah. Menjadi ibu yang pandai membagi keuangan di tengah penurunan ekonomi akibat pandemi. Menjadi seorang sahabat yang memberikan pundaknya sembari mendengar cerita anak-anaknya. Menjadi wanita pekerja keras yang harus serba bisa. dengan membagi waktu yang ada. Ibu, setiap peluhmu yang jatuh terselip semangat yang tak pernah rapuh. Aku tahu saat ini engkau ingin mengeluh perihal setiap kebutuhan hidup. Di tengah COVID-19 ini, engkau memilih menceritakan semuanya kepada Dia, Sang Pencipta umat manusia. Semangatmu menunjukkan bahwa engkau mampu berjalan dengan sabar, menghentakkan kaki dengan tegar. Terima kasih, Ibu, selalu berpijak di kala aku redup, merangkulku di saat aku runtuh. Terima kasih buat ragamu yang tetap kau relakan diterpa debu-debu. Lelahmu jadi upah buat sehatmu. Pengorbananmu jadi bekal tiap langkah jalanmu. Satu kata yang dapat kuucap saat ini hingga nanti. Aku mengasihimu tanpa kecuali. Selamat Minggu Inang GKPS 2021. Untuk seluruh ibu hebat di mana pun berada. Shalom. Selamat Hari Minggu Inang GKPS ma hubanta pakon Minggu Perempuan Internasional. Selamat hari Minggu ma hubani bapa, inang, orang tua nami, sonai age na maposo, sekolah minggu na mandihuti ibadah on i rumah. Tingting banta bani minggu on. Na parlobei, sermon hadomuan. Bani ari Kamis, tanggal 11 Maret 2021, iadongkon do sermon hadomuan melalui virtual Zoom, imulai pukul 19 WIB. Barita Kuria. Jadwal ibadah Minggu offline atap ibadah i gareja bani Minggu sadari on, tanggal 7 Maret 2021, na baribadah i gareja inang. Bani Minggu tanggal 14 Maret 2021, na maribadah jemaat sektor opat. Minggu tanggal 21 Maret 2021, na baribadah jemaat sektor sada. Na mangihut, partonggoan rumah tangga gabungan. Partonggoan rumah tangga gabungan bani ari Minggu, ari Jumat tanggal 12 Maret 2021, na manjabui ai ma sektor sada. I rumah ni keluarga Bapa Sintua Wan Masdin Sinaga. Na mangidangi ambilan Bapa Pendeta Oberlin Silalahi. Agenda Bapa Sintua Wan Masdin Sinaga. Doding Inang Erika Sinaga. Ilaksanahon melalui virtual Zoom. Ipungkah pukul 19.30. Dear ase haganup kuria GKPS Cijantung ase mandihuti acara ai. Na mangihut seksi inang. Sadari on Minggu tanggal 7 Maret 2021, ai ma pesta Minggu Inang GKPS sekaligus Hari Perempuan Internasional. Jadi na mangidangi bani ibadah ai ma seksi inang. Bani ari Sabtu tanggal 20 Maret 2021, iadongkon do partumpuan inang sisahali 3 bulan, saresort on ma na parlobei bani tahun on. Ipungkah jam 10 WIB. Ilaksanahon melalui virtual Zoom meeting. Na mangidangi ai ma inang jemaat Cijantung. Acara kebaktian ibadah HDS. Warna sari pakon na legan, iarapkon do haganup inang bergabung bani acara ai. Na mangihut, dalam rangka pesta Minggu Inang tanggal 7 Maret 2021, untuk mengisi kas seksi inang, iharapkon partisipasi dari setiap anggota seksi inang sebagai tondolan ni supak sebesar 100.000. Tondolan ni supak ikumpulhon oleh pengurus inang i tiap-tiap sektorta bei. Seksi Bapa GKPS Resort Cikoko. Pembinaan dalam bentuk PA untuk seksi Bapa sa-Resort Cikoko. Tanggal 7 Maret 2021 mengambil tema Sola Sri Putra oleh Pendeta B. D. Sumbayak. Dan hari Minggu tanggal 14 Maret 2021 mengambil tema Allah Menciptakan Manusia Segambar Dengan-Nya oleh Pendeta Jackson Saragih. Ilaksanahon mulai pukul 19 WIB melalui virtual Zoom. Iharapkon semua anggota Seksi Bapa Jemaat Cijantung ase dihut bergabung bani acara on. Na mangihut, ari Sabtu tanggal 13 Maret 2021, ibahen do rapat anggota Seksi Bapa Saresort Cigogo. Agenda pembahasan program kerja pakon anggaran Seksi Bapa tahun 2021 ilaksanahon melalui virtual Zoom. Ipungkah jam 19 WIB. Iontang ase haganup anggota Bapa GKPS Cijantung ase dihut bani acara ai. Na mangihut, pembinaan guru Sekolah Minggu Resort Cikoko. Bani ari Kamis, tanggal 11 Maret 2021, ibahen do pembinaan guru Sekolah Minggu melalui virtual Zoom dengan pembicara Inang Pendeta Tri Ida R. Boru Saragih, Kepala Departemen Pembinaan GKPS. Tema, pelayanan yang berdampak kepada semua guru Sekolah Minggu supaya bergabung di pembinaan tersebut. Imulai acara on jam 15 WIB. Pagori ni kuria na tambah. Mulai sadari on, Minggu 7 Maret 2021, jadi anggota ni kurianta ma dua keluarga, ai ma na parlobei, keluarga Bapa Pendeta John Rifki Purba, Inang Marliani Boru Saragih, pakon dua niombah Sikolah Minggu, ai ma na margoran LB Nisura Purba, pakon Elmaris Miracle Purba. Keluarga on pindah hun kuria GKPS Raya Kota, Resort Raya Kota. Keluarga ni pendeta on masuk hu sektor tolu. Na paduahon, keluarga Bapa Toguh Okfri Jaya Tondang, Inang Saidah Natalia Boru Marbun. Keluarga on pindah hun kuria GKPS Rambung Merah, Resort Ciantar 4, marianan sonari keluarga on, Jalan Pondok Baru, RT 12 RW 11, nomor 31, Jakarta Timur. Keluarga on masuk hu sektor sada. Tim multimedia. Hubani anggota kuria na sihol bergabung melayani bani tim multimedia, bidang IT, media sosial, website pakon multimedia, dear ase ihubungi koordinator multimedia, Bapa Samas John Marlon Sumbayak. Tim multimedia mangadahon survei pelayanan multimedia GKPS Cijantung na bertujuan untuk meningkatkan pelayanan multimedia GKPS Cijantung. Jadi hubani bapa, inang na maposo ase mangisi formulir na dob isediahon. Sonai ma tingting banta bani minggu on. Tarima kasih ma. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Bapanami na marianan na i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan. Halani iahapkon hanami holong pakon pangiring-iringmu bani goluhnami. Boi use hanami, Tuhan, martumpu i rumah panumbahanmu on, in ma na laho mamuji pasangapkon goranmu. Bani panorang on, malas tumang uhurnami, Bapa, halani sadari on ai ma Minggu Pesta Inang. Tongon, Bapa, bani pesta Minggu Inang sadari on, bani masa pandemi COVID-19 on, na mambatasi jarak pakon langkahnami, lang boi hanami inang marpesta songon na somal. Tapi pos do uhurnami, pesta Minggu Inang sadari on, totap do boi pataridahkon hasadaon pakon pangidangionnami inang. Janah bani sadari on, hanami inang do na malayani bani kebaktian Minggu on. Halani ai, Bapa, holong ateimu, pasu-pasu Ham hanami haganup inang na malayani, ase boi mardalan kebaktiannami ibagas na dear, janah goranmu totap marmulia. Bapa, bani panorang on, secara khusus martonggo hanami hu Bamu, ai ma manonggohon haganup hanami inang. Bapa, bani panorang on, gati tumang do hanami inang gobir. Gati tumang do hanami inang maruntol. Janah galek haporsayaonnami, na laho mandalani pargoluhonnami on. Tangkas torang ibotoh Ham kondisi negaranami na sedang menghadapi pandemi COVID-19 on. Bani panorang on, ituntut do hanami inang manjadi guru bani niombahnami, manjadi inang na bijaksana, na laho mambagi keuangan i tongah-tongah ni penurunan ekonomi akibat pandemi on. Ituntut do homa hanami inang, ase boi manjadi inang pekerja keras, janah boi mambagi waktunami bani keluarganami be. Lang boi ihorjahon hanami in ganup, Tuhan, anggo lang Ham na mampargogohi janah mangajari hanami. Halani ai, totap ma Ham manopang hanami inang, ase manjadi inang na kuat, janah mampu hanami na laho mandalani pargoluhonnami on. Porsaya do hanami, Tuhan, anggo Ham totap mangkasomani, mampu do hanami inang na laho mandalani haganupan in. Itonggohon hanami do homa haganup bapa i kuria on. Pasu-pasu Ham haganup bapa bani horja ni sidea. Bere Ham homa hasehaton, bere Ham hikmat na humbamu, ase boi haganup bapa na laho mandalankon tugas pakon tanggung jawabni, ase boi homa manjadi bapa sitiruon bani rumah tangganami bei. Martonggo do homa hanami hubani orang tuanami na lansia, na sangat rentan terinfeksi bani panorang pandemi on. Holong ateimu, jaga Ham orang tuanami on, bere Ham hasehaton, ase tongtong, Tuhan, bani hatuaon ni sidea, totap sidea marmalas ni uhur, janah totap marondos hu Bamu. Bapa, itonggohon hanami do homa niombahnami na sedang dalam pendidikan, mulai tingkat TK sampai perguruan tinggi. Bani panorang on, Berubah do metode belajar ni sidea, ai ma secara online atap pe PJJ. Urupi Ham niombah nami haganup, na laho mandihuti PJJ on. Bere Ham hikmat pakon hapentaran na humbamu, ase tongon boi idihuti sidea PJJ on ibagas pangarusion. Ase tongon manjadi anak-anak na pentar niombah nami on, gabe anak-anak na sukses bani masa depan, jadi anak-anak na totap porsaya janah marhabiaran hubamu. Itonggohon hanami do homa niombah nami, na sedang manorihi horja. Urupi Ham sidea, patuduh Ham dalan-dalan hubani niombah nami on, ase tongon boi dapot sidea horja sesuai hubani harosuhmu. Niombah nami na patut mencari jodoh pe Tuhan, iboan hanami ibagas tonggo nami on. Tuhan, itopa Ham do hanami marpasang-pasangan. Porsaya do hanami, sai patuduhonmu do jodoh hubani niombah nami in. Ham do simada rencana kehidupan, janah Ham do homa panontu pasangan ni niombah nami in. Porsaya do hanami, sai patuduhonmu do pasangan na seiman hubani sidea. Bapa, iboan hanami do homa ibagas tonggo nami on, hasoman sahaporsayaon nami, na ibagas pemulihan atap pe ibagas perawatan. Ai ma Bapa Pandeta Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rumiana Sidabariba, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Alderina Sumbayak, Inang Rosminta Purba, Ami Saragih, Sintua Jidin Sinaga, Inang Pendeta Oberlin Silalahi, Nyonya Alexander Purba boru Simarmata, Sintua Jan Riswan E. Simanjorang, Lihardo Manihuruk, Sintua Redwin Sitopu, Sintua Muden Damanik, Bapa Obero Sipayung. Tongon Bapa, lang ibotoh hanami atap aha na borit ni sidea. Holong atemu Bapa, Ham do panambari na gogoh. Tampeihon Ham tanganmu na pansing in bani angkula ni sidea. Pasu-pasu Ham haganup tambar na inum ni sidea, ase tongon Bapa, boi pulih sehat hasoman nami on, ase boi sidea Tuhan, na laho mangkorjahon horjani siganup ari, janah totap sidea marhaporsayaon hu Bamu. Age hasoman nami na lagi isolasi mandiri Tuhan, Ham tongtong na mambere gogoh, halani gobir do homa sidea na mandalani isolasi on. Holong atemu, tongtong hasomani Ham sidea, ase totap marpangarapan hu Bamu sidea bani ganup ari. Sonai do homa Tuhan, iboan hanami ibagas tonggo nami, ai ma keluarga Sintua Riperson Sitopu, Inang boru Saragih. Ija bani panorang on ibagas pusok ni uhur do sidea, bani piga-piga ari na salpu, na dob marujung orang tua, inang na hinaholonganni, Inang Samas Ramenna Saragih. Ham do pangapoh na tarsulur Tuhan, na laho mangapohi keluarga on, ase kuat sidea, janah podas tarapoh bani na mandompakkon na masa on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani pangiring-iringmu bani keluarga on, halani totap ihasomani Ham sidea, bani pardalanan ni sidea hu huta, boi mardalan acara ibagas na dear. Janah malas tumang uhur nami, domma mulak keluarga on hu Jakarta ibagas na sehat-sehat. Iboan hanami do homa ibagas tonggo nami on, ai ma pandita nami pakon pimpinan gereja nami, ase tongtong homa bere Ham hubani sidea hasehaton. Urupi Ham sidea, na laho manggambalahon jemaat-Mu, ase bani haganup rencana kerja na dob itotapkon, boi mardalan in ibagas na dear. Sonai homa Tuhan hubani paramedis, atap pe petugas kesehatan, na dob marloja-loja mamberehon dirini laho merawat na boritan, tarlobih masa bani panorang on. Sidea do na gabe garda terdepan, na laho memerangi pandemi on. Holong ate-Mu, bere Ham hubani sidea hasehaton. Hasomani Ham sidea ibagas pelayanan, ase tongon Tuhan, boi sidea merawat setiap pasien ibagas holong na humba-Mu. Bangsa pakon negara nami on pe Tuhan, iboan hanami ibagas tonggo nami, bani pimpinan negara nami, humbani tingkat terendah sampai tertinggi. Bere Ham hikmat kebijaksanaan, ase tongon sidea memimpin secara jujur dan adil, tarlobih bani saat pandemi on. Urupi Ham tongtong pamarentah nami, na laho menyediahon kebutuhan negara ibagas memerangi pandemi on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Tongon pardosa na banggal do hanami Bapa. Holong ate-Mu sasap Ham ma in, ase ulang in mangambati pasu-pasu na sihol berehonon-Mu hubannami. On ma tonggo nami Bapa, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Persembahan pujian vokal grup dari seksi Bapa. Lobei-lobei-Mu Bapa, suman do gelah tongon pangabaki i kuria-Mu. Balosi ma ahu Tuhan, urupi Ham homa tongtong, ase magogoh ahu togap hata-Mu, holong ma atei-Mu. Baen Ham ma ahu saksi-Mu, maruli bani hata-Mu, manggoluh bani holong-Mu, Ham homa tongtong, ase margogoh ahu totap bai hata-Mu, holong ma atei-Mu. Baen Ham ma ahu saksi-Mu, maruli bai hata-Mu, manggoluh bai holong-Mu, mardalan bai poda-Mu. Bogei ma Tuhan, balosi Ham ma ahu, holong ma atei-Mu. Baen Ham ma ahu saksi-Mu, maruli bai hata-Mu, manggoluh bai holong-Mu, mardalan bai poda-Mu. Bogei ma Tuhan, balosi Ham ma ahu, holong ma atei-Mu. Bogei ma Tuhan, balosi Ham ma ahu, holong ma atei-Mu. Paima manangar ambilan hita, riap hita mandoding bani Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon 2. Paima ijalo hita hata ni Naibata, martonggo ma hita. Naibata Bapanami, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Totap do tongon holong-Mu lang ongga marubah. Pori pe marubah-ubah na masa i tongah-tongah ni dunia on. Tapi anggo Ham hot do mangkaholongi hanami. Halani ai martarima kasih banggal do hanami hu Bamu. Ibagas panorang sadari on, boi marmalas ni uhur hanami haganup, kuria-Mu secara khusus, Gereja GKPS, na merayakan Pesta Minggu Inang na pa-63 tahunkon. Ibotoh hanami do Tuhan, Tonduy-Mu do na marhorja i tongah-tongah nami, ase boi in torus mardalan, lambin marbanggal, lambin matoras. Bani panorang on, hanami pasirsirhon uhur nami, sihol manjalo hata hagoluhan na humbamu. Tonduy-Mu na pansing ma ale Tuhan, na mambere pangarusion na sintong hubannami haganupan, ase lambin sintong age pandalankonon nami bani goluh nami ari-ari. Papansing Ham ma uhur nami haganup, ase Tonduy-Mu marhorja ibagas diri nami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu lobei-Mu Bapa. Amen. Hita haganupan, kuria na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na gabe ambilan hubanta sadari on, ai ma tarsurat bani 2 Musa 20 ayat 1 das hubani 11. Atau Keluaran pasal 20 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-11. Hubaca ma bani bahasa Simalungun, sonon ihatahon. Titah na 10 in. Dob ai ihatahon Naibata ma ganup hata on, nini ma: Ahu do Jahowa Naibatamu, na paluarhon ho hun tanoh Masir, hun rumah parjabolonanmu. Lang malo ho marnaibata na legan i lobei ni bohingku. Lang malo ho bahenonmu bam gana-gana, barang suman-suman aha pe na i babou i nagori atas, age na i toruh ibagas tanoh, ronsi na ibagas bah i toruh ni tanoh. Lang malo sombahonmu in, atap balosanmu, ai Ahu do Jahowa Naibatamu, Naibata parsimburu, na mambalaskon hajahaton ni bapa hubani anakni ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi maidop do uhurHu bani na marribu-ribu na mangkaholongi Ahu, na mangkorjahon titahKin. Lang malo sobutonmu goran ni Jahowa Naibatamu ibagas hampung ni uhur, ai seng apitan ni Jahowa barang ise manobut goranNi ibagas hampung ni uhur. Ingat ma papansingkon ari Sabat parsaranan in. Onom ari ma ho marhorja, anjaha mangkorjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho bahenonmu ijin, age horja aha pe, ho atap anakmu, atap borumu, atap jabolonmu dalahi, atap jabolonmu naboru, ronsi pinahanmu, atap halak na legan na ibagas hutamu. Ai ibagas na onom ari do itompa Jahowa langit pakon tanoh, pakon laut, ampa haganup isini. Dob ai marsaran ma Ia bani ari papituhon ai. Halani ai do ase ipasu-pasu Jahowa ari parsarananni ai, anjaha ipapansing. Sonai ma dasni. Hita haganupan, kuria ni Tuhanta, horas ma banta ganupan. Age hubani nasiam na i rumah, bapa inang, sonai age naposo ni kuria in, rap pakon niombah nami sikolah minggu, salam sehat ma banta haganupan. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, anggo ibasa hita nokan ai ihut-ihut hita ambilan on, mungkin anggo sanggah marsikolah minggu hita tene, tangkas do boi ipajojor hita haganupan on. Halani titah na 10 on iajarhon do bani sikolah minggu, sonai pakon artini. Jadi boi hatahonon, torus do ingat hita mungkin bani titah on. Hita ganupan mangkaholongi Naibata. On do na gabe tema bani mingguta, tema bani ambilan bani minggu seksi inang 63 tahun tene i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta. Halani ai hatahonon nami ma hubani haganupan inang na adong i kuria on, semoga dengan bertambahnya usia 1 tahun tambah, 63 ma sonari, haganupan inang bisa bertumbuh imannya, berkembang, berakar, dan berbuah. Songon na hinatahon ni pesan dari pimpinan pusatta, gabe pasu-pasu ma i tongah-tongah ni kuria in, gabe pasu-pasu ibagas keluarga, gabe pasu-pasu age ronsi i tongah-tongah ni bangsanta pe. Amen. Hita ganupan mangkaholongi Naibata on merupakan sebuah tanggung jawab. Tanggung jawab yang tidak boleh diabaikan. Mangkaholongi Naibata porlu do ihagoluhkon hita ase menjadi gaya hidupta adalah gaya hidup yang mengasihi Allah. Sikapta, tindakanta, perbuatanta, parsahapta mencerminkan na mangkaholongi Naibata. Halani anggo bani sibasaon nongkan, domma ipatorang bahwa mangkaholongi Naibata maningon do humbani gok ni uhur, gok ni tonduy, gok ni pikiran, dengan segenap hati, ya. Maningon do mangkaholongi. Jadi, anggo ihatahon gok ni uhur, pikiran, gok ni tonduy, tontu na berarti do ai secara totalitas ni hidupta boi gabe ambilan boi gabe iharosuhkon Tuhan Naibata. Jadi hubunganta, hubungan vertikal, sekaligus do on merupakan sumber kemampuan banta, ase boi hita bertanggung jawab ibagas dirinta, bertanggung jawab age hubani hasoman na legan, sonai pakon i tongah-tongah ni kuria in. Nasiam bapa inang, hita haganupan, bani ambilan na dob ibasa hanami ijon, on ma laho patorangkon sonaha do holongta hubani Naibata, ase boi ipataridahkon hita sintong-sintong na laho mamuji pasangapkon goranni. Anggo isobut nongkan bani ayat na parlobei, bahwa haganupan hata on, titah on bersumber dari Tuhan. Jelas do ihatahon, dob ai ihatahon Naibata ma ganup hata in. Nini ma, Ahu do Jahowa Naibatamu, na paluarhon ho hun tanoh Masir, hun rumah parjabolonan. Aha do na sihol patugahon ni Naibata hubanta, hubani bangsani bani panorang ai, marhiteihon ni na mangkatahon, Ahu do Jahowa Naibatamu na paluarhon ho. Mungkin boi do hita mardingat tene hubani bangsa Israel na sedang dijajah oleh Mesir hampir lobih 430 tahun sidea ijajah. Janah ibagas na 430 tahun ai, sidea betul-betul menderita. Mereka mengalami penganiayaan, penindasan, dan kesengsaraan. Goluh ni sidea betul-betul tersiksa. Ai do ase isobut do, doruh-doruh do sidea. Anggo niarusi hita do aha doruh-doruh. Mereka berteriak sebenarnya di dalam hatinya. Tapi siapakah yang bisa menyelamatkan mereka dari situ? Hita ganupan panorang ai, lape itanda sidea Naibata. Tapi ijon ma boi ididah hita bahwa Naibata sandiri yang mempunyai inisiatif, berprakarsa laho menghubungkon dirini hubani jolma in, hubani bangsani. Israel on ma bangsa ni Naibata, bangsa na ipilih gabe milik ni Naibata. Menjadi anak ni Naibata, menjadi bangsa ni Naibata, bukan karena mereka sendiri, tetapi menjadi anak ni Naibata, on ma karya ni Naibata ai sandiri. Ai do ase anggo idingat hita, sanggah terjadi i tongah-tongah ni Mesir, Musa pernah membunuh seorang yang memukuli seorang Israel. Jadi ada orang Mesir memukuli sampai betul-betul babak belur. Roh si Musa itangkap, ibunuh. Ai ma dalanni, berangkat ia hun Mesir, janah marponop ia tene. Laho ia hu huta ni ai ma na margoran Jetro tulangni. Ijai ma iparsahapkon Naibata ia, ijumpahkon Naibata sanggah marmahan. Ijai ma ipatugah Ahu na adong na Ahu adong. Ahu do Jahowa ni Naibata ni ompungmu, si Abraham, si Isak pakon Jakob. Itulah perkenalan yang pertama hubani Musa sebagai umat Tuhan, bangsa Israel. Jadi Naibata melalui Musa, ia pataridahkon kuasani na sungguh luar biasa, na maha dahsyat. Idingat hita do sonaha ibagas na proses laho keluar sidea, banyak tulah yang terjadi. Buei tumang sitaronon na ialami ni Mesir. Boi hatahonon Mesir adalah bangsa yang kuat. Halani berhala-berhala ni sidea pe, boi do idahon marbaris-baris ijai tede. Bahat kekuatan-kekuatan yang gaib tene. Bahat do hatahonon dewa-dewa na isombah ni sidea. Tapi kekuatan-kekuatan itu semuanya tidak berdaya ketika Allah berkarya i tongah-tongah ni bangsa ai. Ketika Allah turut campur tangan dalam penderitaan ni bangsa ni Naibata, ijai ma sidea ipakaluar dari Mesir, janah ibagas pardalanan totap do sidea ibagas pemeliharaan ni Naibata. Sonaha Naibata memenuhi segala kebutuhan ni sidea. Dan mereka bani ambilan on masih OTW tene menuju tanah Kanaan, janah marsaran ma sidea i Dolok Sinai. On ma ambilan sadari on. Ketika mereka sampai di Gunung Sinai, ijai ma idilo Naibata si Musa manjalo titah, hukum Taurat, ai ma 10 dasa titah. Na tergolong hubani songon na isobut hanami na pertama, titah parlobei das hubani paopatkon, ai ma mangkaholongi Naibata. Janah 5 das hubani 10, ai ma mangkaholongi hasoman sesama, doskon diri-diri. Jadi, ijon ma ididah hita, sonaha Naibata merancang kehidupan ni bangsani. Ia sandiri do na paluahkon, na membebaskan, memerdekakan mereka dari belenggu-belenggu na boi hatahonon menyiksa sidea tene. On do na ipaingat ni Naibata age marhiteihon ni titah. Jadi titah na 10 on, inilah sebagai aturan, ketetapan, ketetapan na humbani Naibata. Janah aturan atau hukum on, ini bukanlah punishment atau hukuman. Ai boi do, halani titah lang tarhorjahon, gabe iuhum Naibata ma. Lang ai tujuan ni Naibata. Tapi melalui aturan, ketetapan-ketetapan na ibere hubani bangsani, lang pitah hubani bangsa Israel, ronsi sadari on relevan do age titah on. Jadi selalu ada pembacaan titah tene. Anggo nangkan secara singkat ibasahon, tapi adong do torus. Halani aha? Titah on ma na mangatur haganupan, bagaimana relasi kita kepada Tuhan, bagaimana kita bersikap ibagas kehidupanta hubani Tuhan, age ibagas dirita, sonai age i tongah-tongah ni keluargata, sonai age hubani hasoman na legan. Porlu do titah on, ase unang berlalu sonin tene, iajarhon hita tarlobih inang. Peranan inang untuk mengajarkan titah na 10 on hubani niombah, hubani generasi. Halani aha? Ibagas titah on domma iatur haganupan. Bagaimana sifat Allah? Siapa Dia? Adalah Allah yang Maha Besar, Allah pencipta langit dan bumi, Allah pemelihara hidup. Ibere titah on, ase iahapkon kuria in, bahwa torus do marhorja Naibata laho mambere pedoman. Jadi ini petunjuk bagi kita. Ase boi idalankon hita, sonaha do sasintongni bersikap hubani hasoman, bersikap hubani age ronsi penguasa, age ronsi hubani Tuhan. Jadi teratur haganupan. Anggo na pertama, lang malo homar Naibata na legan. Halani Ahu do Jahowa Naibatamu. Lang bulih ho marnaibata na legan. Sungkun-sungkun hubanta, nasiam bapa inang age na i rumah. Anggo na sapari, bahat do halak marnaibata na legan. Halani anggo hinan masa do panggalangan-panggalangon, penyembahan-penyembahan hubani hayu-hayu na banggal. Masa do ai, gok do uti-utian. Ai do siatahon marlapis do bajut ni Simalungun nini. Halani bahat sitabunianni, baik hal-hal yang tidak baik, juga yang baik. Jadi, domu hujon sungkun-sungkun nami, halani sonari anggo seksi wanita 63 tahun. GKPS 100 piga do ge? GKPS. Domma 110, anggo lang salah au, 117. Jadi boi hatahononta, GKPS Simalungun domma ikuasai haliharon. Lang sai adong be uti-utian. Anggo laho hita hu huta-huta, anggo hinan diri melayani hu huta-huta, masih tetap harus waspada. Lang haganup rumah boi tene songon sonari on basar. Tapi hita ganupan, itu adalah pangkorhon ni hagolapon na lape masuk Injil hu tongah-tongah ni sidea. Tapi anggo sonari, domma hatahonon lambin torang. Hanya pertanyaan nongkan ai, apakah masih ada sisa-sisa, sisa-sisa kegelapan itu na torus boi do berdampak hubanta, anggo isobut nongkan pori ompung pe mandalankon ai, anggo lang adong pertobatan hubani generasi, dia bisa saja jadi punya dampak ni aha na hinorjahon ni ompungni. Jadi sisa-sisa itu perlu do ipaberes tene. Aha ma ai? Sebagai contoh, i tongah-tongah ni kehidupan ni halak Simalungun maningon lobei. Anggo hinan, adong do ibere songon ajimat, aha do ai, bonang-bonang manalu, anggo ikatkon bani binongei, menjadi seperti ikat pinggang. Adong do ai tene. Jadi, boi hatahonon boi do tersembunyi. Lang pala ididah hasoman, tapi ada tersembunyi. Itu adalah sisa-sisa kegelapan yang masih terpelihara ibagas kehidupan. Tapi lang pitah ai nasiam bapa inang, na gabe hatahonon ma sebagai penyelewengan, sebagai perzinahan, atau menduakan Allah. Jadi, anggo na menduakan Allah, tontu na sada gabe dua. Anggo cinta, berbagi cinta, songon simbalokta, boi do sada, dua, tolu, opat parinangonni. Kan boi do ai. Bagaimanalah dia membagikan cinta kasihnya itu. Anggo Naibata, ketika dia mengetahui, halani ganup do ibotoh, age pe lang talar ihorjahon hita, ketika kita mendua hati kepada Allah dan menduakan Allah ibagas goluhta, tidak ada yang tersembunyi. Ganupan ai lang iharosuhkon Naibata. Lang iharosuhkon Tuhanta. Dengan jelas isobut bani teksta on, Naibata ai ma Naibata parsimburu do Ia. Jadi anggo diingat hita sonaha bangsa Israel, mereka adalah umat kesayangan yang dipelihara, yang diberikan segala kebutuhan-kebutuhan yang mereka butuhkan, perlukan. Tapi tiba-tiba mambaen patung. Jadi ingat hita do ra sanggah i Sinai, i dolok Sinai, si Musa, halani 40 ari, dokah ma ai lang ro lang dong be ai nini. Ayo, ayo, ikumpul barang-barang mas ni sidea. Baru ibentuk ma patung tene, patung lembu. Isombah sidea ma ai. Ijon ma marringis Naibata. Ketika manusia menduakan Allah, Dia akan murka. Dan pada saat itu banyak yang meninggal. Halani ijalo sidea do hukuman. Mas itu digiling halus dan dikasih diminum bangsa ai. Adong do mungkin pada saat ai sampai mar-3000 halak na meninggal. Jadi hita ganupan, itulah amarah Tuhan. Dan lang pitah ai dampakni, tapi anggo pala gabe iwariskon hita dampakni ai hubani anak cucu hita. Halani anggo ihatahon hubani sundut na paopatkon pakon palimahon. Ketika itu tidak ada perubahan pertobatan, ketika ada yang diwariskan oleh ompungta na hinan hubanta, hape ipelihara hita ai tersimpan dalam diri kita. Jaga hita. Dampaknya itu bukan hanya kepada kita, tapi ikut kepada keturunan kita. On do na porlu ase ikoreksi hita, ipardiatei hita peranan ni inang, peranan ni bapa untuk memperhatikan kemurnian iman percaya itu kepada Tuhan. Maningon do ipardiatei hita ai. Ase ulang terjadi na bisa merusak relasi kita kepada Tuhan. Jadi nasiam bapa inang, marhiteihon ni on, ipesankon do homa, supaya kita jangan ikut mendukung praktek-praktek yang menduakan Tuhan. Ai boi do hita marpesta i huta, marpesta i Samosir. Di situ masih ada contohnya. Ya, hita pe homa tidak tegas, tidak jelas warna kita, siapa kita. Hape halak na porsaya in maningon do jelas identitasnya, warnanya. Dia adalah anak Tuhan, pengikut Tuhan, yang harus bisa memberi dampak yang baik. Ase boi songon nangkan ihatahon ijon, gabe pasu-pasu. Gabe pasu-pasu ibagas keluarga na sonai ai, gabe pasu-pasu ibagas rumah tangga, gabe pasu-pasu homa age i tongah-tongah ni masyarakat pakon bangsata. Jadi on ma na porlu ididah hita. Janah na mangihut, lang malo balosanmu in. Jadi jelas, porlu do ijaga hita sonaha hubunganta hubani Naibata. Halani ketika kita melakukan itu, kita seperti menampar wajah Tuhan. Jadi marilah kita menjaga relasi yang baik antara hita hubani Naibata. Dob ai isobut, lang malo sobutonmu goran ni Naibatamu ibagas hapung ni uhur, dengan sembarangan. Anggo hinan somal do, demi Tuhan, demi Tuhan nini. Ipadihut tong Tuhan laho membenarkan dirini. Boi do terjadi sonai. Jaga hita, jangan memperalat nama Tuhan. Adong do deba dukun-dukun, dia memperalat nama Tuhan, sehingga roh bahat hubani tene. Tersembunyi, tapi di dalamnya sudah menduakan Tuhan. Jadi bahat do boi pergeseran, halani lang pitah uti-utian, tapi ilah-ilah modern. Kan bahat do sonari on. Anggo nangkan ibagas tonggo, memang gadget itu juga. Boi do gabe, halani boi do sanggah beribadah halak, lalak homani ia mamutar-mutar atau mangidah Facebook atau yang lain-lain. Itu di situ ada pergeseran yang seharusnya kita fokus ibagas na laho manangihon hata ni Naibata, ibagas na laho beribadah, tapi gati tergeser. Banyak yang bisa menggeser tene, harta dunia. Ketika kita selalu terfokus kepada harta kita, kepada rumah kita, kepada deposito kita, dan kepada kekurangan-kekurangan pun, anggo terfokus uhurta hujai, boi do gabe maseda relasinta. Halani ai, porlu nongkan ai ijaga hita, lang malo sobutonmu goran ni Naibata ibagas hapung ni uhur. Halani Naibata adalah Allah yang Maha Kudus, Allah yang na pansing do Ia. Maningon ijaga hita do hapansingon ai, marhiteihon ni sikapta, marhiteihon ni tindakanta. Janah na terakhir isobut ijon, bahwa ingat ma papansingkon ari Sabat. Onom ari ma ho marhorja, mangkorjahon sagala horjamu. Tapi ari papituhon, ari papituhon bani bangsa Israel, hari Sabat, hari ketujuh. Jadi, anggo sidea, halani Sabat Sabtu ya, ari Jumat pe, domma marsiap-siap sidea untuk makan ni, untuk na idia na idia, ase sogot lang marhorja. Tapi anggo hita bani panorang on, ya apalagi sonari on anggo na hinan, anggo i huta, marsobat pe lang ra halak anggo hari Minggu. Mambuat kayu, lang ra. Tetap do ijaga ai, stop. Sonai tene. Hanya porlu do ididah hita. Na isobut ijon sasintongni, harus kita berhenti untuk mengadakan saat teduh, mengadakan persekutuan yang baik dengan Tuhan. Halani onom ari domma loja hita. Tapi berikanlah waktumu, waktu kita, bagaimana kita untuk tetap ase roh jengesni, roh dearni hubunganta hubani Tuhan. Karena ketika hubungan kita kepada Tuhan semakin erat, semakin intim, di situ kita akan mendapat kekuatan-kekuatan yang baru humbani Tuhan. Jadi kekuatan itulah kemampuan na humbani Tuhan do. Itu yang memampukan kita. Age bani masa pandemi on, halani domma bahat dampakni ya, tongah-tongah ni age kuriatta. Tapi yang luar biasa ididah hita, bahwa ya gereja tetap bisa, ada yang offline, ada yang live streaming, janah ihaporluhon do beribadah. Jadi anggo ididah, au ididah anggo i Cikoko, ya boi hatahonon tahun lalu, age ronsi kehadiran, ronsi galangan pakon na legan, boi do idah hujai tene. Masih bisa tetap berjalan dengan baik. Anjaha anggo inang, halani na mar-Zoom ai, anggo sonari on mar-80, 70. Jadi sanggah marbona tahun, 100, hampir 120, 20 lobih. Jadi lang hape adong na bisa membatasi kehadiran kita, persekutuan kita dengan Tuhan. Ase hita haganupan, boi do ibagas pikiranta, bagaimana kita bisa memberikan dampak yang baik, sehingga kita bisa songon na isobut ibani temanta tene, ase marbuah. Bagaimana kita bisa berbuah ibagas keadaan na sonon on? Tontu bukan dari diri kita, tapi Allah sudah mengikat perjanjian antara Allah dengan manusia di dalam hubungan memelihara firman Tuhan. Di situlah kita akan mendapat sukacita. Di situlah kita akan mendapat pikiran-pikiran yang positif, sehingga orang-orang yang masih bisa kreatif, ya boi do mendapatkan nilai tambah ibagas keluarga dengan segala usaha dan kegiatan kita. Jadi, hubani nasiam haganupan hita bapa inang, age ronsi na maposo i kuria on, ramotkon hita ma titah ni Naibata. Halani titah on, Jesus pe bani Perjanjian Baru ihatahon, lang roh au laho manrumbakkon titah, tapi laho pajongjongkon do. Salah ni bangsa Israel panorang ai, mereka menganggap kalau mereka melakukan hukum itu mereka diselamatkan. Tapi na jelas, kita melakukan hukum-hukum Tuhan karena kita sudah diselamatkan. Seperti Tuhan menyelamatkan Israel dari penjajahan, sonai do Naibata domma paluahkon hita marhiteihon ni Jesus Kristus na dob matei manobus hita. Jadi, selamat ma Hubani haganupan inang, doa kita kepada Tuhan, marilah semakin hari kita bisa memberikan buah-buah yang baik, baik di dalam keluarga, masyarakat, dan gereja kita. Terpuji ma Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami. Domma iondoskon Ham hataMu ibagas goluh nami, na gabe sijoloman nami. Pargogoi Ham ma hanami, Tuhan, ase boi ialami hanami tongon kemurahan Tuhan, karena kami melakukan firman-Mu, melakukan perintah-Mu. Kami bisa mengalami hal-hal yang dahsyat, na boi mambere gogoh, mambere malas ni uhur, sonai pagogohkon haporsayaon nami, ase lambin toguh marpangarapan hu Bamu. Pasu-pasu Ham ganup kuriaMu, Tuhan, ibagas haganupan parhorjaanni bei. Bere Ham ma hubani sidea pasu-pasu na tarlobih, ase ulang sidea marna marayoh, ase ulang mandolei anggo lang songon na ibagas uhur ni sidea. Tapi totap Bapa selalu mengarahkan pandangannya hu Bamu. Songon minggu nami sadari on marokuli, ija hanami torus mangkawah hu Bamu, halani Ham do hagoluhan nami. Bani hasoman nami na bergumul, na terbeban halani dampak ni pandemi on, ulang palopas Ham sidea mandolei, Tuhan, tapi pargogoi Ham ma sidea ase monang tongtong, ase boi sidea pataridahkon bahwa sidea tetap ibagas toguh ni uhur. Itonggohon hanami haganup age program kerja ni kuria on, tongah-tongah ni sesi bapa inang, pemuda sekolah minggu, sonai pakon majelis jemaat. Tuhan, ibagas tahun on pasu-pasu Ham ma in mardalan, gabe sada sarana untuk menyatakan kebesaran Tuhan, ase lambin ididah hanami kuasaMu na tarlobih in. Porsaya do hanami marhitei Minggu Inang sadari on, pakon Minggu Perempuan Internasional, marhiteihon ni Hari Doa Sedunia. O Tuhan Naibata Bapa nami, pasu-pasu Ham hanami haganup, ase lambin semangat, Tuhan, laho mandompakkon ari-ari na laho roh. Halani ibotoh hanami, Ham do na totap manogu-nogu ronsi na mamimpin pardalanan nami. GoranMu ma na ipuji hanami tongtong ibagas goluh nami, janah sasap Ham dosa nami, Tuhan, ase parsimada hanami bani hagoluhan na dob pinasirsirMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma in i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Jorgit do, sonai ge Tonduy Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, humbamu do harohan ni pasu-pasu na dong bannami, na gabe bohal ni goluhnami ari-ari. Nuan iondoskon hanami do hubamu, na gabe tanda tarima kasihnami bani holong pakon pangkopkoponmu bannami. Jalo anjaha papansing Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Marhitei Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Dodingkon hita marhitei diatei tupa. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear. Ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Dear martonggo hita ibagas uhurta bei, bersyukur. Selamat pesta Minggu Inang ma banta ganupan. Semangat. Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu, selamat Minggu Inang GKPS. Hubani nasiam haganup inang, secara khusus inang GKPS Jemaat Cijantung. Majelis jemaat pakon anggota Jemaat Cijantung padaskon selamat ulang tahun homa hubani anggota ni hurianta, ai ma Inang Ipri Bahatanti Purba, Kalista Esra Sipayung, Anggi Marcella Silalahi, Selin Satri Sumbayak, Jodi Jordin Purba, pakon Nyonya Yani Erlingga. Tuhan ma mamasu-masu, ronsi na tongtong mambere malas ni uhur hubani nasiam na marulang tahun. Sonai homa adong na terlewat bani wartanta minggu on, ai ma singer bani ibadah mingguta ari Minggu tanggal 14 Maret, ai ma seksi bapa, ai ma Bapa Aremon Sijabat, pakon Bapa Hotiman Nainggolan. Jadi, iulaki hanami selamat ulang tahun pa-63 tahunkon seksi inang. Andohar ma bani ulang tahun na domma sonin ganjangni, tetap iramoti Tuhan nasiam, tarlobih ma inang i jemaat on, bani nasiam pengurus pe, ase tetap marsitungkolan tene, marsipardiateian, adong saninari marsipatoguhon. Ya, jadi halani ai dear hujon ma nasiam pengurus inang, rupakkon hanami, ase nasiam pe homa bere selamat hubani inang na i rumah sekaligus tene. Jadi panorang ibere hanami tongkin hubani nasiam mambere selamat hubani hasomanta na i rumah, sonai pakon na i gareja on. Ham ma. Hujon ma haganup hita pengurus. Sonai ge inang pembimbing nami, riak jongjong ma hita ijon, halani ijon do pimpinanta tene. Inang Boru Sitio. Inang Boru Gultom. Masih ada oke. Ise na lape ijon. Iya. Shalom. Selamat Minggu Inang ma banta sadari on. Iya. Hanami humbani pangurus mangkatahon selamat ma hubanta haganup inang, tarlobih inang na adong i kuria on, age pe mengikuti ibadah hun rumah, tarlobih nasiam orang tua nami na dob lansia tene. Tetap semangat, panjang umur, bertambah-tambah malas ni uhur, sonai age pasu-pasu. Hanami humbani pengurus inang, hita haganupan mangkatahon tarima kasih homa tene hubani nasiam PHMJ na adong i kuria on, sonai age inang pembimbing seksi inang na adong i kuria on, ai ma inang Sintua Marwinna Purba. Hanami pengurus mangkatahon tarima kasih hubani nasiam, halani tetap do nasiam setia mendampingi hanami pengurus inang, sonai age inang na adong i kuria on, mangajari hanami, paingatkon hanami bani hahurangan nami, laho malugahon inang na adong i kuria on. Jadi, marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hubani nasiam PHMJ, sonai age pembimbing nami, janah ipangindohon hanami, tetap ma nasiam setia, ulang marloja-loja nasiam, paingatkon hanami, mangurupi hanami, bani na hurang lobih, atap pe bani na hurang kemampuan nami, pengurus inang na jongjong i lobei on, laho mengayomi inang na adong i kuria on tene. Nongkan bani warta, tapi perlu pe ma tong hanami mangkatahon tarima kasih bani partisipasi ni hita inang na adong i kuria on, ai ma na adong ibahen tondolan supak 100.000 per inang. Tarima kasih ihatahon hanami hubani haganup hita inang, na dob mambere, age pe na lape mambere. Halani tetap do setia inang bendahara ni seksi inang, sonai age bapa bendahara jemaat i kuria on, menunggu partisipasi ni hita haganup inang, age pe na lape mambere das hubani panorang on. Halani lang pala itontuhon hita waktuni, lang adong ihatahon, oh, domma selesai Minggu Wanita. Lang sonai, halani sarupa do ianggap hita ai songon bani lelang seksi wanita, seksi inang setiap tahunni. Tapi halani situasi tene, pandemi COVID-19, sonon ma ibaen hita situasini, cara menambah dana ni seksi inang na adong i kuria on. Jadi hanami tetap mangindo hubani hita haganup inang, ase sama-sama hita berpartisipasi untuk mendukung program ni seksi inang na adong i kuria on. Sai marpasu-pasu ma Tuhan bani haganup horjanta, ase bertambah-tambah berkat bani hita haganup pagori ni kuria na adong i kuria on. Jadi, dob konsi domma selesai ibadah on, adong dope kelanjutan ni acaranta. Ai ma berpacu dalam haleluya, tapi mungkin lang be melalui streaming, langsung ma offline hita na mandihuti, ai ma haganup inang na adong i kuria on. Jadi hanami pe humbani pangurus mangkatahon tarima kasih do hubani inang penginjil nami, inang PW Nurmida boru Saragih. Tarima kasih Nang bani pelayananmu. Halani iji itodoh hanami ham laho melayani bani seksi inang na adong i jemaat on, terus siap do ham. Tarima kasih Nang, sehat-sehat ma ham, tetap melayani untuk hari-hari yang akan datang. Bertambah-tambah ma homa malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga tene Nang. Jadi hanami mangkatahon selamat ma bani Inang untuk terus melanjutkan pelayanan. Jadi mungkin adong dope humbani hita. Jadi mungkin nai ma, selamat Minggu Inang ma banta, age sonon situasita, ulang hurang malas ni uhurta. Yang penting marpasu-pasu Tuhan, kita tetap sehat-sehat melewati situasi yang dialami seluruh dunia pada saat ini. Jadi Tuhan Yesus memberkati kita semua. Sonai ma, tarima kasih ma tene. Iondoskon hanami ma bani PHMJ. Ya. Terima kasih bani nasiam. Iulakkon hanami selamat hubani nasiam pengurus, sonai homa hubani anggota inang. Andohar ma tonggot tarup, Tuhan tongtong mamasu-masu hita, terlebih ma nasiam na marpesta inang bani sadari on. Jadi, ai ma hata humbannami, jadi hata terima kasih nami hubani nasiam na mangidangi bani ibadahta siang on, hubani Inang PW Nurmida Saragih, terima kasih bamu Nang. Sonai pakon hubani haganupan na dob mangidangi, anggo na didah ai anggota inang haganupan. Jadi tetap ma malas uhurta tene bani pangidangianta ibagas sadari on. Jadi ai ma, marsisalaman ma hita hubani nasiam na mangidangi, roh ma na hujon. Pakon keluarga na baru bergabung bani GKPS Cijantung, ai ma hubani keluarga Bapak Toguh Ofri Jaya Tondang, pakon Inang Saidah Natalia boru Marbun. Ya, jadi hujon ma nasiam na mangidangi. Sungguh, o Tuhan, buei do hubannami usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do iboan hanami, o Tuhan, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pestamu. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jorgi.